ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria. Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakirembereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Tekoba, eti nyaboka agakobwata iga bono iga. Aye monto mosacha. Korwa kare inche anya koba igo yake. Yaani oga naye ogakira igo bono gose nkwamoagete. Igo natagete koigwa ogokura kabisa atebe ng'a ng'oakirwe. Mh? Tata omanyete egento kiagerete nkamotiga, neri ng'a naroche ng'a omanyete ntotageti riogi, nomanyete nyaboka ominto na omonto obwate riogi rioka. Yaani ere oka iga amerete rikondo. Ana omochuri. Naplan timochwate. Akure kabisa omoa chindoe nonye ibere isato iga chikomesa akure ekenyoro keigwe nki nonye abanyakenyoro barosire nere ah. Inche gaki. Okagotera nyomba aika aria airana aika ache korwania momura omwabo. Tata gaki. Omanyete mpaka naki nkumeti tata bono iga abwo yaro. Abanto aba barabwo mbaetenenereti yaani omonto anagocha iga anagocha gakogenda anagocha gakogenda, kwani takwamwa rende onye iga iga onye gatete omwatere oboremo omobare rende buna momura omino. Ororiri eri tokonyora mogusiatera omosubati oboremo bwabo. Amang'ana ayio ngocha korigia inde korera yane, manye ng'a nki gekare ekebe aria, omwana tagoika aria gose bono omosacha oye okare risiasia. Aisuru, bono Eng'ana negwantebia engiya, omanye tindi koigwa naigwe ng'a ng'a nyamusi okunirwe yaani uh naigure bobe. Ntagete ndore chinsa iga, ntire gochia oo nkwane nere, manye nki kiamosaria obongo, lakini meanwhile nimaete bono ne eweekend ande taiyo okorwa gwateba gwarorire abasani bao, tagete ogende maate aria, chinsiaga chiria, aria ase twanacha iga, oroche amakongiro buna akonya gocha iga, orinde orosarosie iga. Nchinorerwa, na ri'eng'ombe nero tekorora ng'a etonye etesete. Eh. Madam nimeacha nikwambie sitarudia tena. Hata unanishangaza. Ni nini sikupeangi kwa hii nyumba yangu? Hakuna. Umewahi kosa mahali unalala? Hapana. Chakula unakosa? Hapana. Sasa mbona unacheza na kazi yangu? Nimeacha kucheza naye. Ningekuwa nacheza na kazi ya penye nafanya, ningekuwa saa hii nikiwa sawa? Hapana. Mhm. Aki, nakupa tu last one na nisirudie tena. Nisiwahi jirudia. Sawa madam. Umenipata? Nimekusikia. Elizabeth, Yes mama. mtu wao mwana amekomania. Haki mama, angalia saa hii kijana anafika kazi. Saa hii ni saa ngapi ndio anakuja? Nafaa kuenda kazi. Nao mumura oyo tata. Ninki egekwana ore igo otarache egasi? David madam. Naki kwamotebia ekogera obwake chisimi oakire chisimi korwa aria, naye aganyete korwa akamoba egetanda. Kanyie ndware. Mami sikia, anapeana excuse ya kuwa mgonjwa. Nitaifanya kazi kweli nikiwa na yeye hapa? Mwambie nimepigiwa simu mara ngapi, nashindwa hata kuchukua. Aye notagete gokora egasi ekogera abanto na abanto batagete egasi, bamocheire bakorigia egasi. Ore tayari okore egasi? Egasi nero ntete mono. Mama inki gento ekebe inki kere kinanya gogokorera egesae kiane iga? Mama nokoba ntari gose oyomo omoigo otanyiborete ng'aki kekore gochaete iga. Inki mama nanye gokorire ekebe otanyare kong'abera korwa ime yao? Mama bono ishuka iga neri mariogo ki nkundegete mokaya? Mama buna ankinete iga isiko riria nanye koigwa ebinto buna ebi. Na mama buna ankinete nanye korosia ebinto buna ebi ngotumeka bare nonye. Mama echiike gontebia namariogo gotuka ase mokaya mama tiga kong'achwa ebuya eye. Renda bono origie aye emetoti oramokwanere, onye taka onye tari mariogo ogatumegete, aye rende origie ng'a metoti ki, ndamokwanere amang'ana amaya, amokune, egere ebirengererio ebi abwate biokona kwara amaboko, biokona gokora gose naki, arwe ororo. Onye to onye tibwakundegete, aye rende bono origie amang'ana amaya. Omanyete ndoche nankona gocha ore buya, echi nechi nechinchera okona-korigia ng'a nchera ki, nakoeire bono ne enchera ende ng'a aye genda bono orie enchera ende yonsi, nchera ki oramokwanere ase eng'encho gwatebire nomwanchete inche tindakana ogwanchana kwene omwanchaine. Apart from ogwanchana bono, genda bono origie amang'ana amaya, inche onkwanere omwana one, inche nyore ng'a otigire amang'ana aria okona-goteba ng'a gose naki, ng'a omototo o. Mwana one atakona goteba omototo, aye bono igo ogokigwa. Aye bono buna nagotebirie baba one, genda bono otumeke buna nagotebirie igo. Nimaete ntagete oimokere egeka eke, maete ngogotiga, ngoimbwate ore esimi, omanye gosoa gose ng'ai aria, ngocha ngokoboria marogoba nabo ng'obe, maete neba. Tata inche buna gwantebirie igo naigure, tiga ntagete agansi. Torochi bono iga karisese ndi omokaso noro, tiga ere akende iga chinsa chia amarogoba iga nkwane naende maate aria nake, gose inche nanachete chinsa iga amaate aria naroche ase nanachete, nake. Ng'ende mboka iga. Iga ng'asiumu ng'a igo nakeene gwatebire, tincha ng'ende korata amanye konyora nabo are buna arenge. Eyio ne egasi yane, Yakogotitora. eyio ne egasi yane tata. Ngwetera obororo boria mbwate bwa nyoko, ngwake yaa ngwake buna egesiti, na lakini aye ningosigete, rituko eri nario oramanye ng'a nkobeane, nkobea mpaka chimioro chinyegere. Nimaete ng'a ngocha kwabea, omosani riria twange esukuru kwagatwakire ebiranya. Mokere egeka eke iga, inche omanyete tindageti gokwana kabere. Tiga ng'ende bono, gwateba ng'a ngoika ore orore Nyamusi? Ee, Nyamusi ere mpaka amorore, Eh. mpaka andigi chinsa iga, Eh. erinde nkwane nere manye ng'into ki eki Eh. kiamosaria enkoro. Sawa aye bono tiga ndatimoka ake, Eh. inche inche nyoe chianga iga, nsoe mogondo aria mburuge. Sawa sawa. Aya. Aya asante. Eh. Ee. Aya. Oroche egasi eye nonyare ekiagera abanto barikirie egasi. Egasi nabo nkonyara. Oroche ng'a omwana oyo nogechiwe mono ekiagera okoganyerwa ake chisimi eke egetambe, atagete gokonyora ogenderere na egasi lakini aye nore tayari bori? Inde tayari. Risa omwana oyo. Irania okoro nse. Omwabere, amagoso nabo are gagosabera okwabera, tokomwabera ere negasi. Mami nimekusikia. Kama atakusikiza atafanya kazi hapa, lakini kama atakuwa kichwa ngumu, sioni tukikaa naye hapa. Nilimleta hapa, afadhali afanye kitu one two kwa nyumba, akupikie. Ndo maana nikamleta hapa, sikutaka ukuwa unafanya kazi nyingi. Angalia miaka yako saa hii yeah. Nakoigure buna omwana oyo natebire egasi nenke ere igaa, osibie ebiombo, oabuse ecompound, amauga aya korabia iga goeta iga, na egasi eng'ororo. Lakini gegokobera enkong'u okomotebia nara arigie omonto omong'ao. Nore tayari ase amang'ana ayio onsi? Nore tayari okore egasi? Kwaigure abe omwana one osabere okwabera, irania nkoro nse, erinde erio motige akore egasi. Sawa mama. Igo okong'orokia amariga, erinde indore ng'a igo ogokwana ekeene. Omoibi agoitwa inse aiga bori iga akorera akoiyeria amariga lakini naende nere oibete. Bono igo inche nagotebia, chioption nibere, chinchera nibere, naende nkwane oigwe ekegusia ekiere, chinchera nibere, ogende aita okundore egekundo keria, gose origie enchera ya ogokwana amang'ana amaya, erinde aye ore omokwanere onyore yaani osibokire korwa ase ebirengererio biria biaye abwate, biokona goteba ng'a obototo omwana one omototo eki, lakini aye okogokigwa ekero okona korwa okona goteba ng'a omwana one omototo. Omoitongo.